ba utörögö. Lau, tabörögö khöda kebaktian. Manunö ita, Tebai Naha Ya'o Samösa. Haleluya. Haleluya, Yesu mangandrö, mamangalulu ndra'aga tanö fönau ba zi mane fa'alawalu. Ba wangandrö saohagölö fa'ebua dödöu, oi ötolo ndra'aga zamösana, ö'abölö'ö ndra'aga. Owua-wua dödöma irege ba zi mane fa'alawalu, öfarugi gö'ö khöma nomomö. Faduhu dödöma So'aya, buala fa'omasiu khöma da'ö zamösana ndra'aga. Lö sulö ba zi otarai ndra'aga andrö ha fanunö ba fangandrö ma'ökhö tanö fönau. Mato'ö ndra'aga ba dangau ba zi ma'ökhö andre So'aya. Omasi ndra'aga mafondrondrongo daroma limö ba nomomö, si tobali fangehau dödöma, fangazökhi dödöma, ena'ö te'orifi ndra'aga soroi wa'abölö Geheha ni'amoni'ö. Haleluya, Yesu, haleluya. Heŵa'ae lö oya ndra'aga fönau So'aya, faduhu dödöma öfabu'u ba daroma limö wanguma'ö, ba gotalua zi darua datölu so ndra'ugö khöma. Faduhu dödöma So'aya so ndra'ugö khöma, i'agö gotaluama ba zi ma'ökhö andre ba wamondrongo taroma limö sauri, si tobali urahama, gasa-gasa wanöröma ulidanö. Haleluya, Yesu, ira talifusö si lö mondrugi nasa nahia, khamösi ira fangandröma andre. Ena'ö si sambua famati ndra'aga ba sambua fanutuana ba khöu. Ba dozi sabe'e tödö khögu So'aya, si tebai mamosumange ya'ugö. Sabe'e tödö moroi ba daroma limö So'aya. Böi öfaleba dödöra ba buala So'aya. Fasugi ba dödöra wa'ebua wa'omasimö khöra, ena'ö lata'ufi ndra'ugö ba lasumö dömi ba zorugo. Haleluya, Yesu, haleluya. Iada'e So'aya, da mato'öga ba dangau, ba ya'ugö si so ba gotaluama. Fefu wa'abölö zatana So'aya, fefu wa'abölö gafökha si döna mangata'ia khöma. Ma'andrö, ma'osara'ö dödöma ba döi Yesu, ma'andrö ofanö Satana. Ofanö afökha, itau ba wa'aurima andre, ba itau ba nahia andre, somuso tödö ndra'aga ba sowuawua tödö, me ya'ugö si so ba gotaluama. Enonimö sama'ema taroma limö ba zi ma'ökhö andre So'aya, ba ya'omi taroma limö, ena'ö tola monahia ba dödöma ya'aga si no banua, ba ena'ö te'orifi ndra'aga, ena'ö tola ma'erönusi ba ma'obini ba wa'aurima zamösana ndra'aga. Haleluya, Yesu, haleluya. Si manö ni'ohema tanö fönau. Da mato'öga iada'e ba dangau So'aya, ya'ugö lö faröi khöma. Ba döimö ma'andrö Ama, ba ba döi Nono Yesu Keriso. Saohagölö Ama, haleluya. Saohagölö. Ya Tuhan. Lau tafazaŵa zinunöda nomero 317. Fe'aso Yesu andrö lö monogögö. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli tafazaŵa zinunö dazui. Ba nomo Lowalangi da'a nomero 123. Tasuno Yesu, haleluya. Tafuli tafazaŵa zinunöda nomero 155, Yesu Keriso ha ya'ia manö. Haleluya. Tafuli na tafazaŵa zabatö zinunöda ba na so dania talifusö sinangea mamaduhu'ö, ba tola dania mai föna. Nomero 236, Ugohi ba da'ö ba nomo Yehowa. Sasuno Yesu, haleluya. Da'e na tafondrongo göi vokal guru. Manunö ita 270, Ha Yesu sama-samanya. Da'ö taföta, fadawa zinöda, Eheha nitemagu ba takaoni dania tonoda SM. Lau, tahugö. Talau manunö 167 ba zorugo si yaŵa ba tewoi dania kolekte. Ni'omasi'ö Yesu, haleluya. Ba zi lö ara tö sa'ae tarongo göi daroma li Lowalangi khö genoni ba nahia andre. Ba datalau manunö nomero 9, Sombase'ö So'aya tebohou wa'abölö. Sombase'ö So'aya tebohou wa'abölö. Muhombosa ia, hulö moyo, fagohi lö atage, mufalö lö mamende. Fahaogö wombase'ö ya'ugö. Sombase'ö So'aya. Sombase'ö So'aya, ebohou wa'abölö, humombosa ia, hulö moyo. Fagohi lö atage, mufalö lö mamende, fahaogö wombase'ö ia. Sekali lagi, sombase'ö So'aya. Sombase'ö So'aya, ebohou wa'abölö, humombosa ia, hulö moyo. Fagohi lö atage, mufalö lö mamende, fahaogö wombase'ö ya'ugö. Haleluya, Yesus. Haleluya. Biarlah semakin hari Engkau baharui. Semakin hari öbe wa'abölö So'aya, öbe wa'atuosa. Ba wa'aurima ya'aga ero nomö kami sidang jemaat-Mu, banyak yang membuat lemah, zolohe tebai So'aya. Haleluya. Haleluya. Oya zondro nifuri, ba hiza mafuli khöu wa'auri andre. Ena'ö ya'ugö zangabölö'ö ya'aga dalam keadaan apapun. Kami hanya berdoa, hanya menyembah, hanya berserah kepada-Mu. Dan Tuhan akan mengulurkan dua tangan belas kasih bagi kami. Ba zi ma'ökhö andre So'aya, kami rindu mendengarkan firman-Mu. Bokai dödöma ba zamösana ya'aga, öfahaö ndra'aga So'aya. Engkau sebagai imam besar ada di tengah-tengah kami, memberikan pelayanan bagi kami, dan kami bisa merasakan jamahan Tuhan. Engkau bukakan rahasia firman, urapi mulai dari hamba-Mu sama'ema taroma li andre, bisa menyampaikan firman dengan baik dan benar. Baik juga seluruh sidang jemaat-Mu bisa mendengar dengan baik, bisa membaca, bisa yakin, percaya, dan bisa mempraktekkan firman-Mu, Tuhan. Haleluya. Beri kekuatan, biarlah firman-Mu merupakan uluran tangan Tuhan bagi kami, menjamah, menjangkau kehidupan kami. Dalam keadaan jatuh, kecewa, putus asa, Engkau angkat semuanya. Yang gagal, yang jahat, najis, Engkau baharui. Engkau angkat, Engkau tolong semuanya. Semua bisa merasakan kemurahan Tuhan hari ini. Terima kasih, Tuhan. Ibu wa böli sugömi-gömi, suka tiaga ba ginötö wamondrongö taroma limö. Lewat wa'abe'e dödö, lewat roh jahat, roh najis, roh ngantuk keras hati, roh keributan main-main, kami usir dalam nama Yesus pergi. Darah Yesus yang berkuasa. Mau tolong Tuhan, gembalakan kami semua. Gereja-gereja lain, persekutuan yang lain yang bersamaan dengan kami beribadah saat ini, Tuhan tolong Engkau berkati mereka seperti Tuhan memberkati kami, terutama satukan dalam pengajaran yang benar, satukan dalam tahbisan yang benar. Terima kasih. Dalam nama Yesus kami mendengar firman. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Saya ucapkan selamat siang, kasih karunia, damai sejahtera dalam kasih sayang Tuhan Yesus Kristus dilimpahkan di tengah-tengah kita. Ya, falukha ita wa'omasi fa'ohahau dödö si otarai Zo'aya Yesu Keriso, ya, meri talifusö. Kita sudah sampai pada pintu tirai. Nipiteterai di dalam Tabernakel berbicara tentang perobekan daging. Ya, fondri'a ba'ösi atau ba'a-ba'a daging ini dirobek, tidak bersuara lagi. Ya, daging dirobek, tidak bersuara. Ya, tinggal berkata, "Ya Aba, ya Bapa," taat. Ini kehidupan yang diangkat. Ini orang-orang yang diangkat. Kalau masih dagingnya bersuara, nggak bisa diangkat. Nah, contoh, mungkin ba pekerjaan, ba haluo mena di perusahaan. Nanti na ya'ita sebagai bawahan melawan kepada atasan, tidak akan diangkat. Lö ba gaga muatada, lafaigi cara kerja, lafaigi lala haluda, tidak diangkat. Nah, tetap menderita. Nah, mungkin sebagai, ya, pekerja, ya, tidak akan diangkat. Tapi na lafaigi baga halunia beres, nah, lama-lama diangkat, diangkat. Haleluya. Nah, itu juga di dalam Tuhan. Nah, kita bisa diangkat sampai di awan-awan. Mangawuli ia kedua kali mati pun bisa diangkat. Ya, yang keadaan mati, gagal. Ya, mungkin yang sakit bisa diangkat. Ekonomi terpuruk, banyak masalah ekonomi, masalah keluarga, bisa diangkat oleh Tuhan. Tola ifazaŵa So'aya. Nah, ini tentang pintu tirai, pintu tirai. Matius 25. Mataio 25. Ini ba ginötö mangawuli Yesu kedua kali, ketika diangkat, akan ada suara sangkakala. Nah, ba ginötö mangawuli Yesu kedua kali, akan ada suara sangkakala di awan, awan yang bermain. Ba lawuo. Untuk apa? Wogaoni niha samati. Niha si no mate, si no mate ba khö Zo'aya, irongo li dorofe, bangkit, maoso. Itu. Kemudian, niha sauri, kita yang masih hidup, kalau masih hidup, sudah berubah, diubah, labohongi, juga bisa diangkat. Tefazaŵa. Nah, diangkat. Nah, jadi toröi sa'ae gulidanöda, tinggal semuanya. Ya, ada satu kota, itu Yerusalem Baru. Ya, ada kota Yerusalem Baru. Nah, ba ginötö mangawuli Yesu kedua kali, ada aba-aba. Aba-abanya lewat sangkakala. Lewat suara sangkakala. Li dorofe. Moli dorofe safuria, itu suara sangkakala terakhir. Safuria. Sekarang masih banyak suara sangkakala, firman disampaikan, disampaikan. Nanti terakhir, suara sangkakala terakhir, nah, itu diangkat. Nah, suaranya ba da'ö di dalam Keluaran sudah kita dengar, Keluaran 19:19. 2 Moze 19:19, suaranya sangkakala semakin keras, semakin lama semakin keras, semakin abe'e. Untuk apa? Nah, ini di Matius 25, Mataio 25. Semakin lama semakin keras, bukan semakin lembut. Me luo hari Kamis tentang makanan, ada dua macam makanan rohani. Ada makanan bayi, susu atau firman penginjilan, Injil keselamatan. Ifatunö wa'atohare Yesu pertama. Lahir baru, dibaptis, bertobat. Nah, itu. Ada makanan kedua, makanan keras. Nah, itu jangan susu terus. Sudah dibaptis, susu terus, susu terus, susu terus. Nah, harus ada makanan keras. Nah, ada makanan keras itu firman pengajaran, kabar mempelai. Kabar mempelai. Ini yang keras. Bisa eno masih susu, masih susu. Harus ada peningkatan secara rohani. Matius 25, 5 dan 7. Mataio 25 ayat 5 dan 7. Tetapi karena mempelai itu lama tidak datang-datang juga, me ara lö tohare zangowalu, mengantuklah mereka semua lalu tertidur. Mörö. Ini gereja Tuhan, jemaat. Börö me ara mangawuli Yesu kedua kali, maka rohani tidur. Mörö. Ini yang terjadi. Dafulu ndraono alaweda, dafulu ndraono alawe, dalima zi so tödö, dalima göi zi lö tödö. Lima bijaksana, lima yang bodoh. Nah. Sama-sama tertidur. Mörö rohani. Nah, ba wobaloi hawara mangawuli Yesu. Tidur, arörö dödö. Karena semakin lama semakin malam, semakin bongi, wah, semakin abölö-bölö göi mungkin wanukhöu. Semakin ogömi, semakin abölö-bölö göi wanukhöu. Semakin gelap, mungkin semakin banyak beban-beban, oya noro dödö, oya kesibukan, oya usaha, oya nigohi dödö, semakin ogömi, apalagi semakin banyak dosa, Semakin tebai lema mörö rohani. Mörö rohani. Nah, ada moguna suara sangkakala, moguna li si'ao. Ada suara yang keras, faoso. Nah, harus keras, sangkakala keras. Firman juga semakin lama keras. Enam, waktu tengah malam terdengar suara orang berseru. Ba zi talu bongi so li niha si'ao. Mempelai datang, songsonglah dia. Teriak. Teriak. Mempelai datang. Tohare zangowalu. Mempelai datang. Songsong. Gadis-gadis itu pun bangun semuanya lalu membereskan pelita mereka. Untuk apa? Hadia guna li profesi semakin lama semakin keras? Kok firman semakin lama semakin tegas? Firman semakin lama semakin keras. Kalau dulu, ya, masih bisa ini, bisa itu. Sekarang kok tebai, kok nggak bisa? Semua dibatasi lewat firman. Kok semakin keras, dulu bisa, sekarang tidak bisa. Semakin labokai daroma li, semakin keras. Dulu masih bisa mungkin makan darah, sekarang tidak boleh. Banyak semakin dikoreksi pelayanan kita. Dulu bisa memakai, sekarang tidak boleh. Semakin dijelaskan, semakin ditegaskan. Haleluya. Semakin keras. Untuk apa? Wosusugi dödö si no mörö. Kenapa? Nah, ena'ö böi arörö manö mörö. Na me garaga ha ladai-dai wosusugi niha si no mörö. Faoso le, apalagi kalau mösi-mösi ya. Faoso, bö, faoso. Ya, futa-futa manö dah mörö dai fili lo mörö. Tapi coba kalau keras, faoso. Wah, mungkin na söbi gahenia. Ya sudah, kalau fahisi, faoso, faoso, faoso. Bangun, keras. Nah, itu. Karena abölö-bölö be mörö ba akhir zaman. Nah, abölö-bölö be mörö ba akhir zaman. Akibatnya, nah, akibatnya, na no mörö rohani, tebai mangandrö. Nah, itu akibatnya. Kalau rohaninya sudah tidur, tidak bisa berdoa. Tebai mangandrö. Hamba Tuhan, gereja Tuhan, tak bisa berdoa. Pelayan, imam-imam, tidak bisa berdoa. Nah, tempo hari itu di pelayanan ada yang bagian doa syafaat. Bagaimana? Nah, tempo hari sudah kami kembalikan, no, na fangawuli formulir mungkin agak lama juga, minta maaf. Ya. Si no mangai pelayanan sebagai pendoa syafaat, sebagai sangandrö salahi, bagaimana? Hadia no tahalö halöŵöda, tahalö ginötö untuk ba wangandrö salahi, itu tugasnya loh. Sebagai sangandrö salahi, pendoa syafaat, bukan hanya sekedar berdoa, ibe ginötönia, pelayanannya ada khusus fangandrö salahi. Minimal 1 jam dalam sehari. Minimal. Sebagai sangandrö salahi. Bukan hanya yang penting pendoa syafaat, habis saya fangandrö salahi ya deh, Pak. Tenga fangandrö salahi ba ginötö wangalulu, beda. Itu pelayanan. Nah, si mane mena gembala, jabatannya gembala. Hadia halöŵönia? Fa'ema daroma li. Beri makan domba-domba. Pelayanannya solohe pujian. Hadia göi halöŵönia solohe pujian? Ya, ipimpin pujian. Ipersiapkan zinunö. Sebagai kebersihan gereja, hadia göi halöŵönia? Bözini zalo, ipel, itagu galawa. Itu bagiannya, pekerjaannya. Ngai gereja dibersihkan. Sebagai zangai game'ela, hadia göi pelayanannya? Persiapkö. Termasuk na hadia perlu lasasai malö'ö atau lafake-fake manö. Nah, itu juga. Fao ira kebersihan, kerjasama, dipersiapkan. Ya, dipersiapkan juga. Nah, si manö göi pendoa syafaat, sangandrö salahi, pelayanannya sebagai sangandrö. Tentu halöŵönia mangandrö. Haleluya. Nah, itu tenga mörö. Nah, pelayanannya ya doa syafaat. Paling tidak satu hari 1 jam. Itu tugasnya, tanggung jawab. Nah, mangandrö salahi. Nah, ada di bagian. Sebenarnya masih banyak pelayanan. Ya, pelan-pelan dulu. Sebagai pelayan vokal grup, ada di pelayanannya. Manunö, latihan, nah, itu juga tugasnya. Nah, manunö manö göi lö latihan, ya bagaimana? Nah, ini. Ya. Maafkan, kita ajar mulai dari sekolah minggu. Tidak apa-apa saya katakan, biar kita bisa semakin dikoreksi. Kebiasaan kita dulu, samösa zi latihan, samösa zanunö. Si lö latihan, manunö göi. Nah, jadi mulai dari sekolah minggu diajar, bukan dilarang. Ya. Ini juga biar bisa menghargai tahbisan. Mulai dari anak-anak dihargai. Datang ibadah, latihan, baru pelayanan. Mulai dari sekolah minggu. Itu pelayanan juga. Diajar, lafaha'ö ndraono. Ya, mulai dari anak-anak. Ya, datang ibadah sekolah minggu, latihan, baru pelayanan. Nah, begitu. Orang tua juga sama, mulai dari gembala. Gembala göi tergembala, karena bisa melayani. Na gembala göi lö tergembala, lö göi mobaso, lö göi mangandrö. Mungkin dipakai manusia, tapi tidak dipakai Tuhan. Nah, pelan-pelan ditingkatkan, pelan-pelan. Nah, dulu kita pernah kejadian begitu. Dulu kita pernah kejadian begitu di waktu mungkin awal-awal, ya. Saya kaget. Hah, lagi latihan. Dan lö pernah latihan. Mana waktu manö-manö? Ini bagaimana bisa ceritanya ini? Nah, harus meningkat. Semakin keras, semakin diperbaiki. Haleluya. Nah, ini bukan untuk dilarang, nggak usah, bukan, bukan. Tapi diarahkan semua. Ya, bisa mengerti ya? Tolong mengerti ya. Nah, semakin bisa meningkat, semakin teratur, semakin terarah. Nah, begitu. Nah, hamega ndra'ugö no mörö rohani, tebai mangandrö. Tenga ha sebagai sangandrö-ngandrö salahi la. Semua. Na itörö femörö, tebai mangandrö. Nah, akibatnya apa? Na no mörö rohani, na tebai mangandrö ita, akibatnya so dombua. Luka faza 9. Ya, tafaigi ato. Tahalö khöda duma-duma Fetero. Kita ambil contoh Petrus. Na tebai ita fangandrö, mörö ita ba ginötö mangandrö, lö fangandrö. Nah, akibatnya zi pertama dania, lö hadia fa'abölö, tidak ada kuasa. Lö kuasa. Kalah ba menghadapi afökha. Lukas 9:28-32. Lukas 9:28-32. Ini akibatnya pertama. Lö hadia kuasa. Abö ita fangandrö, lö khöda kuasa, lö fa'abölö. Makanya perlu so zangandrö salahi. Ena'ö so wa'abölö dalam jemaat, tolo So'aya. Gembala juga berdoa sama-sama. Saling mendoakan. Ada kuasa. Ada kuasa. Lukas 9:28-32. Kira-kira 8 hari sesudah segala pengajaran itu, Yesus membawa Petrus, Yohanes, dan Yakobus. Nah, 8 hari aefa wamaha'ö, i'ohe Wetero, Yohane, Yakobo naik ke gunung untuk berdoa. Möi ira ba hili untuk mangandrö. Nah, mereka ke gunung berdoa. Möi ira ba hili mangandrö. Ketika ia sedang berdoa, rupa wajahnya berubah dan pakaiannya menjadi putih berkilau-kilauan. Nah, ba ginötö mangandrö Yesu, tebohouni mbawania fabö'ö, barunya afusi muhaga. Tampak dua orang berbicara dengan dia, Musa dan Elia. Falukha khönia Moze foma Elia. Moze dan Elia. 32. Sementara itu, nah, sementara Yesus mangandrö, sementara Yesus berdoa, yang lain sedang dibaharui, Petrus dan teman-temannya telah tertidur. Ha. Petrus dan teman-temannya telah tertidur. No mörö. Tanö bö'ö sibuk mangandrö, tanö bö'ö sibuk beribadah, tanö bö'ö sibuk melayani, ya'ia no arörö mörö. Nah, ini bagaimana kita dalam ibadah doa penyembahan setiap hari Selasa. Yesus sibuk berdoa, Fetero, Yohane, Yakobo, mörö. Ketika Yesus ada di tempat ini, dalam setiap ibadah, ketika Yesus datang hari Selasa, i'ajak ita ene, möi ita ba hili, möi ita mangandrö, ma'ökhö andre, möi ita mangalulu, ma'ökhö andre, möi ita mangandrö. Kita di mana? Hadia fao ita ba hili? Hati-hati. So da'ö, lö fao ia ba hili ba khö Yesu. Nah, tidak datang ibadah doa penyembahan, ada. Mungkin karena sibuk, mungkin karena sesuatu apa. So göi da'ö, fao ia sa khö Yesu ba hili. Möi ia sa ba ibadah doa penyembahan, tapi halöŵönia hadia? Mörö. So da'ö, iŵa'ö Yesu, "Ene möi ita ba hili." Lö omasi möi ia, lö möi ia gereja. Lö möi ibadah, wa lö fao khö Yesu, lö möi ba hili. Nah, toröi furi sedö. Ada juga, iŵa'ö Yesu, "Ene möi ita ibadah." Möi ia ba gereja, tapi halöŵönia göi hai, hana. Mörö. Sama. No irugi hili, tapi halöŵönia mörö. Tanö bö'ö, lö larugi hili, no arörö ba danö bö'ö sibuk. Ada tölu ni'ohe ba da'a. Yohane, Petero, Yakobo. Hanya tiga. Tanö bö'ö, nifahaö si halöŵö tanö si siwa ya. Nah, ada siwa tu itu so. Nah, mungkin ba hili mustu. Si möi ba hili ada tölu, tiga. Ayo. Kalau kita kurang berdoa, kita tidak punya kuasa. Ayat 37, 40. 37 dan 40. Aefa mangandrö ira ba hili da'a. Falukha ira yang penyakit ayan atau terjemahan lama penyakit gila babi. Nah, penyakit ayan. Nah, penyakit ayan atau penyakit gila babi. Nah, mane ayat 37, keesokan harinya ketika mereka turun dari gunung itu. Nah, turun ira, möi ira moroi ba hili, turun ira. Datanglah orang banyak berbondong-bondong menemui Yesus. Tohare niha satola falukha Yesus. Seorang dari orang banyak itu berseru, katanya, ba gotalua dödö so zi'ao, imane, "Guru, aku memohon supaya engkau menengok anakku, sebab ia adalah satu-satunya anakku." Faigi nonoku. Ono si ha sabu-sabua. Anak satu-satunya. Sewaktu-waktu ia diserang roh. Nah, möi bakha khönia geheha, tapi geheha gafökha da'a. Lalu mendadak ia berteriak, tiba-tiba manö mu'ao. Roh itu menggoncang-goncang sehingga mulutnya berbusa. Nah, berbusa ada. Fawukhö ilo. Nah, ifadögö-dögö botonia, goncang. Fawukhö ilo. Roh itu terus menyiksa dia dan hampir-hampir tidak mau meninggalkan. Lira ia bekhu da'ö zai. Geheha da'ö. Nah, jadi mangawuli, mangalulu ira, mahemolunia, ini turun ira. Nah, so zolohe fökhö, so zofökhö la'ohe khö Yesu. "He Yesu, mofökhö penyakit ayan." Fawukhö ilo, mu'ao-ao. "Aku telah meminta kepada murid-muridmu supaya mereka mengusir roh itu, tetapi mereka tidak dapat." No u'andrö ba khö ndra nifahaömö andre, ena'ö lafofanö bekhu, tapi tebai. Gasa-gasa wangandrö Yesu ba hili. Ha, börö mege gasa-gasa wangandrö Yesu, lö, moroi ba gahe hili, no la'ohe khö ndra, so ndra nifahaö si toröi mege no. Fadöhö mi'angandrö sa'ae. Tidak sembuh. Lö döhö. Tidak sembuh, lö döhö. Andrö wa, me mangawuli Yesu, awai wangandrö. Yesu, mu'ohe khö ndra nifahaömö. Ba lö döhö. Ah, lö döhö. Tidak ada kuasa. Andrö dania wa mitoini mane, ya'ami angkatan yang tidak percaya, sesat. Hawara tö sororo ba khömi nasa ba. Hawara tö. Tidak ada kuasa. Kalah menghadapi roh jahat, menghadapi afökha. Kita kalah. Anak-anak Tuhan, kalau kita kurang berdoa, na bu ita fangandrö, kalah ita, bu. Ikalaisi ita afökha. Lö dikuasa do, ba? Lö fa'abölö da ba bola wa gafökha? Gak ada. Tandanya. Ada tandanya na no kalah. Tanda-tandanya na no kalah. Nah, ba zura Mareko, ceritanya sama. Mareko 9 ayat 25. Ceritanya sama, aefa mangandrö ba hili, nah, falukha ini ada yang penyakit ayan, penyakit gila babi. Mareko 9. Ada tanda-tandanya. Bisu dan tuli. Lagi pertama. Bisu dan tuli. Na no sa'ae nökhala, ambö fangandrö, maka niha da'ö dania möi bakha khönia bekhu. Möi bakha bekhu, ya, mungkin ya da'a, biasa-biasa manö lö hadöi, da'a difawukhö-wukhö ina da'a melo da'ö secara jasmani, fawukhö gilo. Lö na no pernah mila fawukhö gilo, wah. Rasa hidupku, ya itulah begitu, fawukhö ilo. Sampai na ba cerita ba zura Mareko, ilo begitu badan, ya wiagu ia tu badan. Aekhu bakha ba galitö, aekhu ba nidanö. Nah, ini no masuk bakha bekhu. Me ifofanö dania Yesu ni, bekhu safiso, bekhu si lö hede. Nah, bakha bekhu. Börö me ambö fangandrö, afiso, dan tobali niha si lö hede. Nah, secara rohani. Secara rohani. Nah, Mareko 9, ayat 25, da tabaso ua. Ketika Yesus melihat orang banyak makin datang berkerumun, me ato niha lahurufa Yesu, ia menegur roh jahat itu dengan keras. Jadi abe'e. Ndak ada rumah Lisa be, bukan lembut-lembut, bukan pelan-pelan. Nah, waktunya pelan-pelan, waktu lembut-lembut. Nah, inötönya abe'e göi, moguna abe'e. Hai dada, katanya, "Hai kau roh yang menyebabkan orang menjadi bisu dan tuli. Bekhu solohe afiso. Bekhu solohe lö hede. Aku memerintahkan kau keluar daripada anak ini. Jangan memasukinya." Fan, bea gedasa. Nah, alena sebut. Me la'ohe khöda nifahaö mege lö döhö. Nah, ha khö Yesu, na so zafiso, na so zi lö hede, ha ba khö Yesu tola döhö. Haleluya. Hadia da'ö zafiso, hadia da'ö zi lö hede. Bisu, lö hede, itu menunjuk perkataan sia-sia. Bisu, bisu. Na bisu andre, lö kalua, lö atö lali. Maaf, contohnya, na so nila dania si lö hede. Dulu di sekolah Alkitab ada begitu satu orang. Lazarus namanya. Jadi, terpaksa ya ita göi si fa'uwo göi. Ikut-ikutan, tago'o-go'o göi. Ya, maksudnya makan. Ya, itu kata-kata tidak jelas, kata-kata yang ya, tidak ada maknanya, kata-kata yang sia-sia. Bisu secara rohani, fehede-fehede si lö eluaha. Ada do gosip. Ambö fangandrö, oya wamatou-tou. Ambö fangandrö, bewefö. Ambö fangandrö, abewe da misa sala wangoguna'ö. Fawea-wea manö, fagosip-gosip manö, wamatou-tou cerita-cerita manö, mukeke-keke manö, fabici-bici manö. Ada bewe da, ambö fangandrö. Coba na oya wangandrö na. Haleluya. Mai-maifu. Haleluya, Yesus. Haleluya, Yesus. Tenga mai-maifu, falele. Mai-maifu, mu'ao. Mai-maifu, manandrawa. Mai-maifu, mangilifi. Mai-maifu, mukeke. Mai-maifu, ya, macam-macam. Fatahi. Nah, itu bisu. Börö me ambö fangandrö. Tapi coba na oya mangandrö. Haleluya. Coba ke, haleluya, Yesus. Haleluya. Coba hede niha. Haleluya, Yesus. Berdoa. Sekabula dulu. Haleluya, tolo So'aya. Be wa'abölö So'aya. Tenga na so solohi, hana, hana, ha? Hadia makasumö? Ya, bukan begitu. Ambö fangandrö dari saya. Tenga na so cerita niha begini, begitu, begini. Iya, iya, bo, basi duhu, bo. Begini, bo, begitu. Cerita-cerita yang tola na ceritanya benar. Ba na sia-sia manö. Di ayat yang lain dikatakan, fefu dania kata-kata sia-sia, tapertanggungjawabkö khöna Lowalangi. La Na lasofu khöda wehede, hana ba wada. Ha mai-maigu khö Yesu. Ha? Harus bertanggungjawab khöda. Kata-kata dipertanggungjawabkan. Nah, ini karena kurang berdoa, kata-kata sia-sia, gosip, marah. Kata-kata yang melemahkan. Melemahkan. Lö tobali howu-howu ba niha. Tadi fawukhö ilo. Itu bisu. Ya, maafkan, na lamane fawukhö ilo de ahali. Abö. Ya. Setaugu wai, si mendo. Ya. Lamane fawukhö ilo, ahali, bau, sesuatu yang tidak menjadi berkat. Lö tobali howu-howu ba niha. Ya. Jangankan fawukhö ilo, na fahuhuo manö niha khöda sambil tokana-kana gilonia gimana? Ifana-fana ita. Dulu pernah si mendo pengalaman, waduh. No nasa manga-manga afo, fahuhuo nasa, pak, pak, pak. Auri muna de wada'i. Ayo, göna ita da, iwe binti, oh, no goyo-goyo. Terpaksa jaga jarak. Harus wadödö ita. Ya, awena tokana-kana lö nai. Lö nasa na fawukhö saya mangubu-ngubu, ha. Ah, ya. Tidak jadi berkat. Ya, tidak jadi berkat. Artinya fehede kalua moroi ba bawa, tapi lö tobali howu-howu. Fehede melemahkan. Melemahkan orang, lö tobali berkat. Harusnya muhede ya, kuat deh, kuat deh, maka Zo'aya tetap mangandrö. Kuat. Da tenga, ilemahkö. I'ohe areu dödö niha, i'ohe tebai niha. Ya, iya, Bu. Mungkin so zanguma'ö, "Ah, ada sekitar rumah hana be'e sibai." Kuatkan, abölö'ö. Ya, abe'e, untuk apa nolo ita? Betul lah. Baik. Ada rumah ni abe'e sibai. Ya, si dogu. Ah, itu kok göi. Dulu hana bisa. Khögu manö da'ö. Atau ada göi. Ya, iya, Bu. Hai, sai, tenga sai taroma li da'ö. Ah, oh ya, cerita-cerita setengah ya, iya, sai. Na so zi lemah, kuatkan. Abölö'ö. Ina Yesu, masalah gua de so ama. Ah, bisa do gua de, ah. Lö sai harapan do gua de tibai sai. Kuatkan, abölö'ö. Yesu, Yesu nasa. Mangandrö, mangandrö. Berdoa. Nah, itu lebih bagus. Haleluya. Daripada so niha zi cerita khöda, "Ina so masalahgu," kita juga, "Ina, si manö ndra'odo." Mufanö manö dania, fao-fao masalah, la'ohe khöra mangawuli. Nah, mungkin cerita-cerita, oh, saling, mungkin sekedar untuk cerita boleh. Tapi kata-kata jangan melemahkan. Nah, termasuk kata-kata yang membakar. Kata-kata yang membakar. Ah, fehede-fehede dagi lö tobali howu-howu. Lela iwa'ö alito. Salagi wangoguna lela de akhoji. Ah, ini kata-kata yang mengadu domba. Nah, ada kata-kata begitu. Itu bisu, lö eluaha, nggak ada artinya. Mengadu domba, i'adu si samösa dengan samösa. Si samösa ba zi samösa imane, "Ila zi samösa ba begini, ba begitu, sebenarnya niwowonia khö." Moya zi ba zi samösa, "Oh, sebenarnya zi samösa, sebenarnya aku tahu." Mengadu domba. Mengadu domba. Ah, mengadu domba. Itu menjelek-jelekkan, memprovokasi. Ah, memprovokasi. Si no baga-baga, ya, mibe wehedenia, ina turun metu keluar kali itu, membakar. Ini kata-kata yang bisu. No masuk apa? Berana, apa fangadu? Kurang doa. Ayo jemaat banyak berdoa. Böi mörö. Haleluya. Apalagi na enak böi mörönia sai. Wah, jangan sampai keenakan tidur. Ada moguna daroma li. Hei, kau soi, mangandrö. Sidang jemaat juga dibiasakan, saya tidak tahu bagaimana, terutama imam-imam ini dalam keluarga, pelayan-pelayan, bagusnya ero pagi mangandrö. Nah, menyembah dulu sekitar 1 jam atau setengah jam, 1 jam, berdoa. Berdoa. Enak, beraktivitas malu dan enak. Nah, biar römö-römö manö. Maoso, kabi-kabi hörö. Molewu, olifu wangandrö. Berdoa. Berdoa. Ba zi bongi göi, mangandrö berdoa. Haleluya. Moguna mangandrö pagi, mangandrö si lö wongi, menyembah kalau bisa. Haleluya, Yesus. Nah, itu lebih bagus. Memang daging ini mau tidur, mörö. Kalau kami, ya, jam 5. Jam 5 sampai jam 6, jam 6. Berdoa, menyembah. Haleluya. Nah, enak. Enak, ada juga kadang so zi 3. Tergantung gerakan hawara, hawara digerak. Berdoa. Mangandrö pagi untuk apa? Ba zi ma'ökhö dania tilada zi falukha ita. Artinya, no terserah ke pagi fefu sa'ae. Ba zi ma'ökhö dania sa'ae So'aya terserah ke usahagu, iraonogu, fofanögu, aya'ugu sa'ae zi fao. Haleluya. Nah, tola manö ba wa'asibu ba zi ma'ökhö, böli itörö tödö wangandrö sa'ae. Ha. Sibu sa'ae, sa'ae itörö, sa'ae wangandrö sa'ae ba da'ö. Idai halöŵö alitu. Idai sibu i. Numalö yö, numalö raya da. Lö itörö wangandrö sa'ae. Lupa. Botonia masih melek, masih teboka hörö, tapi rohaninya no mörö. Lö fangandrö. Ada dania wehedenia göi, ya begitu wehedenia göi. Kata-katanya melemahkan, gosip. Semoga kita bisa mengerti. Malam juga sebelum istirahat, berdoa. Nah, semoga, ya, ditingkatkan, ditingkatkan, ya. Semoga kita bisa mengerti. Tuli, afiso, bukan secara jasmani. Tuli atau afiso artinya, na lalu afiso dimaafkan, tidak bisa mendengar. Nah, ini. Da'ö na so bakha bekhu, na so bakha gafökha, tebai irongo, ada nirongonia, tebai irongo daroma li. Tidak bisa mendengar. Nah, na so bakha gafökha, na so gafökha ya lö sökhi-sökhi. Lö hau-hau. Nah, lö damai. Fawuka-wuka. Coba labe daroma li, no fawuka-wuka bakha da. Ah, mani dunia ada daroma li dai. So bakha ba da'ö. Mungkin awena ono-ono gafökha nasa. Awena sa'ania nasa zi tofada. Tapi na no ibarat gölö masih mamondrongo, mulai bosan, mulai aföli, hati-hati. Berarti ihatö-hatö ia da'ö. Mungkin lö afiso sibai nasa, tapi berarti keteduhui. Berarti gak irongo-rongo. Suatu waktu tebai irongo, afiso lö irongo sa'ae. Mau lawa khönia taroma li begini begitu. Nah, tidak mau dengar lagi. Tidak mau dengar firman. Tidak bisa lagi dengar firman. Coba lakhotbahi niha si no mörö. Contohnya jemaat mörö fefu. Dia melihat televisi begini begitu. Kalau mau bagiku, dan no mörö. Nggak bisa. Nggak bisa kira-kira. Tabalia ke coba ke, ya pernah sudah. Ya, betul. Padahal tenga so ke kepada daroma li. Tabalia ke mengerti. Tabalia ke mengerti ya. Ni mana buku? Ada pernah saya lihat, ni mana buku pakai tadi. Tapi na laba So'aya ibokai göi. Ya memang itulah. Tapi ternyata no mörö. Nah, ini. Nah, itu. Atau mato-mato sa'ae nyambung sa'ae. Nah, ini. Cara setan ba woganggu, wohalangi. Ena'ö lemah. Börö na lemah sumakha daroma li andrö tebai. Hadia tabe'e ba wolaŵa fökha ba. Yesu manö ilaŵa gafökha, hadia iŵa'ö? So ba zura. Nah, ini ada zi so ba zura. So daroma, ba na lö nirongoda, hadia göi nifakeda gö. So ba zura. Imane khö fökha bi, ba zura ezo. Ha? Ba zura ezo. Ezo khuda ezo zurania. Lain, no? Lu gili wila na so. Ino ragu sa'ae no kala. Tapi na no pernah tarongo, no rongo mesti lalu so. Hele uila ayatnya, uila so ba zura. Ah, böi ragu, böi kuatir, na so ba zura. Lö mangiwa dödögu. Itolo so ba zura, pasti. Akhö Yesu aro dödögu. Tapi na lö pernah tarongo, Gila na so ia deh. Ragu-ragu dong. Na afökha i'ila fefu da'a talifusö. Me ibaya Yesu ba wanandraigö, imane, "So ba zura." Lataya, ifatenge ina lima lagi. Lataya kai. Memang atulö so ba zura zinunö. Ila. Labana sampai kala ita da'ö. Hana töbe wanema. Mane, sabato wa fakai, no fai Alkitab dua sekali. Sabato wa, oh, ina so ua. Ai, no kala saya. Ifana saya noa. Ono wana gafökha. Ka'o. Nggak ada kuasa. Berhana. Abu fangandrö. Kurang berdoa. Kalah sudah. Tuli, tidak bisa mendengar. Tidak bisa. Tidak bisa dengar-dengaran. Na mege afi so de tebai irongo. So göi da'ö. Irongo sa, tapi yo safiso. Ah, fakulu ke ira di televisi. Na pertama mege, ya memang betul-betul irongo-rongo, afiso. Lö ba dunia taroma li, dengan demi ibadah tidak mendengar firman. So göi da'ö, ibadah sa, irongo sa. Tapi, no i'o sa. Wah, wah, mana, mana. Yang penting irongo sa. Ah, tuli. Bohoni, bohoni, bohoni. Ai, deh, bohong. Oh, mana, mana? Ufuli do ba si toyao. Pali-pali sini hari berikutnya, bohoni, bohoni, bohoni. Bawa kunci soal bolong gitu. Ai, ai fuli aja. No yo safiso. Ah. Ini tuli, so bakha bekhu, so bakha gafökha. Hati-hati, ya'odo nomor satu kita, böi sampai monahia gafökha. Ihatö-hatö ia, singo si dödödö ihatö-hatö ia. Ifaigi. Mangalu-ngalu ina hagahe ba gafökha. Pendakwa, sangadu-ngadugö. Nari mina sangadu-ngadugö ba. Yogo, tina sangadu-ngadugö kan yogo ifefe. Ada kesalahan. Ah, yogo sese itu semua fana. Ada sinengau. Wah, ya kunya sa. Muhili, ada sinengau kulu mahani. Ih, kunya sa. Lo jangan dugo. Jangan kena dengan gafökha, coba wanita bana hudani ha. Na suatu ni hokoni perhatikan tahu kita fefe di boy. Fana. Ah. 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 Aku lo sisi. Apalagi na untuk ba mangadugö. Wah, oh ya si baik. Ini soya, sangat pagi-pagi. Nah, padahal, ya, iya, saya sangat dengar salahi. Nah, yang adugö. Ya, soya. Lisi mai ibadah makade. Nah, habis ada. Nah, yang adugö. Soya no falele ia. Sangadu-ngadugö gafökha ba zura ba maele. Pendakwa. Ya, soya. Bahkan si dödönia wö rongo-rongo lö. Nah. Ugu-ugu. Ugu-ugu ada adalah, mangadugö. Ih, dia tahu semua. Nah, kalau tidak ada firman, kita lemah. Kebaikan. Nah, da'a pertama. Ada mila oi kedani fao, tebai la mofanö. Kalah. Kalah. Nah, itu yang pertama. Akibatnya. Nah, nomor maka tidak bisa berdoa. Kalau sudah tidur, tidak bisa berdoa. Nah, tebai mangandrö, maka tidak punya kuasa. Lö fa'abölö sa'ae. Nah, lö fa'abölö sa'ae. Kedua, matai otu la'önö. Mengulang zui da'a zui. Lafuli la'ohe ira zui, i'ohe Yesu. Aine möi ita mangandrö. Petero, Yakobo, Yohane mangandrö. Oh, lafuli lau mörö zui. Ya, lah, ibolo tödöda. Ya, tapi jangan sampai terus-terusan. Nah, mungkin sekali mungkin karena börö capek. Kami juga kadang begitu. Karena capek, ya. Tapi na ya, na ero mangandrö sa'ae mörö-mörö manö. Lebih tanda tanya do sa'ae. Ero mangandrö sa'ae mörö-mörö, mungkin ba sekali börö wa capek walu. Ya, manuku, ya maklum. Tapi na ero mangandrö mörö. Moguna lafareso da'ö sa'ae. So zi tobali tanda tanya. Na ero ibadah mörö. Nah, mungkin pas sekali mörö mege, marasi mualö langsung harus, wah, tidak bisa. Na lau hari Selasa, mörö. Lau hari Kamis, mörö. Hari Minggu göi mörö. Bisa saya tahu. Ya. Ya ini. Moguna laperbaiki mangawuli. Diperbaiki. Nah, itu manusia memang lemah. Lemah. Tapi moguna firman untuk diingatkan. Haleluya. Untuk diingatkan, untuk ditolong. untuk ditolong. Nah, begitu. Di dalam Matius 26, Mataio 26, ayat 43. 43 dan 54 dania. 43 dan 54 dania. Matius 26, 40, 43. Setelah itu ia kembali kepada murid-muridnya dan mendapati mereka sedang tidur. Ba kabu Getsemane da'a. Ifuli ia ba khö ndra nifahaö-Nia, ifaigi, ah, no mörö. Ia berkata kepada Petrus, "Tidakkah kamu sanggup berjaga-jaga 1 jam?" Ih, hadia tebai mina lö mörö samatu sambajami na. 1 jam saja. Berdoa. Nah, berjaga-jagalah dan berdoalah supaya kamu jangan jatuh ke dalam pencobaan. Nah, mi'angandrö, abi miförö, fa lö itörö ami fanandraigö. Roh memang penurut, tetapi daging lemah. Aohagölö dödö, abö fa'abölö nösi. Nah, lalu ia pergi kedua kalinya. Sekali itu ifuli ia zui. Fuli Yesu mia mangandrö. Katanya, mangandrö dan seterusnya. Ayat 43. Dan ketika ia kembali pula, ia mendapati mereka tidur. Nah, no mörö zui. Döra bölö-bölö mi mörö dasai. Talu bongi mi mangandrö. Me lara'u Yesu ba zi bongi. Apalagi na mungkin jam-jam hauga mi mörö andre. Jam-jam 1, jam 2. Wih, ini mi mörö sai. Habisa mangandrö do. Ah, gitu mi mörö sai, ome tenga sai ingat mangandrö do. Itu mi mörö. Ah, tidur, mi. Langsung, "He, masuk, masuk, masuk. Mi'angandrö sapaja, no lategu, sapaja." Lau mungkin lamane ya, lau mangandrö sapaja. Nah, pada mi agi mi'angandrö, ami do mangandrö, mangandrö Yesu. Ifuli Yesu. Ha, mifuli mörö zui. Tölu kali dan si mörö. Ha, mörö-mörö manö. Ini keadaannya ba ginötö mangandrö mörö. Nah, ayat yang ke-54. Hadia akibatnya da? Si oföna mege tidak ada kuasa, akibatnya kedua, 54. Lima. 56, maafkan, 56. Langsung saja. Akan tetapi semua ini terjadi supaya genap yang tertulis dalam kitab nabi-nabi. Lalu semua murid itu meninggalkan dia dan melarikan diri. Me lara'u Yesu, moloi. Moloi nifahaö. Faigi Yesu me no mangandrö, so wa'abölö, tola ihadapi. Tapi me no tanö bö'ö no mörö ba wangandrö, Yesu nira'u, hanya zoloi. Nifahaö. Gitu kan? Yesu nira'u, nifahaö zoloi. Misalnya ya'o nira'u, ya'ami zoloi. Hana wa moloi ya'ami? Ya'o göi nira'u. Kecuali na ya'ami nira'u. Na ya'ami nira'u me na moloi, ya kan? Moloi ga ome berlara'u da. Yesu göi nira'u, ba hana wa moloi da. Nah, ini lö tahan uji. Itu lari saat ada ujian. Lari. So ujian, so wanandraigö lari. Kabur. So röfa, so wamakao, tebai taha. Moloi. Imane hadia röfa i. Tidak ada kekuatan. Ha. Tidak tahan uji, gugur dari iman. Awuwu furi ba wamati. Lö tahan uji, lö tahan banting. Lana bu fangandrö. Awena göna mai fufökhö, ano langsung KO. Abö soguna ma'ifu, langsung KO. Sibuk oya halöŵö, langsung KO. Ujian. Oya wehede niha, no KO. Langsung KO. Mila KO, wa? Mila KO? Kalah langsung. Kalah. Na mungkin mena baring tinju, mena si fatinju, mena orang. Sekali pukul noa, kalah langsung. Lepas kami lepas nih. Sudah kalah. Karena kurang berdoa. Kurang berdoa. Ini mengingatkan saya juga. Ya, tidak tahan uji, lari, ada masalah, lari, lari dari masalah. Agak lö kecewa. Agak lö putus asa, ai tidak tenaf ai. Oh, saya Yesus saya. Ha. Tinggalkan pelayanan. Tinggalkan Tuhan. Dulu pernah kami ada pelayanan satu jemaat kami layani. Khöda masih mending ba da'ana. Palingan sekitar 5 kilo ya, dikam sakilo jalan kaki. Dulu waktu kami pelayanan ada jalan kaki pertama-pertama möi ndra'aga ba da'ö. Lamane khögu, "Ahatö om, zato ya'ia dania. Ahatö om, zato dania." Manis manu hili. Ada 12 kilo meter tanah. Nah, lama-lama, lama-lama, lahaogö lala sekitar berapa, 1 tahun, 8 kilo nitörö tanö. Halo. Efek lama-lama zui, atö 4 kilo nitörö tanö. Sudah berapa lama? Nah, begitu. Jadi, lagi masuk listrik, khöda masih mending ahatö wadu nasa. Na da'ö, ba niŵa'ögu mege no, 4 kilo awena so tiang listrik. Aina ta'ila tiang listrik. Aina ta'ila moto. Nah, na masih ta'ila moto kan ahatö. Jauh masuk ba hili-hili misa. Pernah ada yang mengatakan, "Hana ba tola tahan khögu ba da'ö." Bukan saya sombong, bukan, maafkan, bukan saya sombong. "Hana ba tola tahan khögu ba da'ö." Ya karena Tuhan. Kalau melihat kondisi jemaat, mena, bukan mengecilkan, bukan. Na ufaigi kondisi jemaat, saya rasa lö matonga da'a. Ibadah mingguan aja pernah datölu. Ya'o pemain musik, ya'o jamaima taromali Lowalangi. Ya'o tua-tua, samösa zolohe pujian. Samösa di jemaat, fo'omonia. Ada tölu dah, ifanunu-nunu fo'omonia, uji-uji gitar göi. Ya. Kalau dilihat jumlah jemaat, pernah juga, maafkan, kalau melihat jumlah kolekte mena persembahan, tidak ada kolekte. Jadi kami. Tapi puji Tuhan, berapa tahun bisa hidup. Pernah ada yang mengatakan, "Hana wa tola tahan ndra'ugö ba da'ö. Öfaigi manö pelayanan ba zinga lala, woi." Nah, öfaigi pelayanan ba zinga lala. Sebenarnya bisa merintis. Tapi yang Tuhan tetapkan di situ, ya harus bertahan. Sedang ada ujian. Haleluya. Haleluya. Kita juga jemaat harus tahan uji. Ini mengingatkan saya. Dulu sudah ditolong, nah, sekarang pasti ditolong lagi. Apalagi sekarang listrik sudah dekat. Ya kan? Ini bangunan gereja kita masih ibu gereja dadanai. Itu dulu masih bagolo itu, ba da'a masih so cat nasa, da'ö lahadöi cat nai. No mane re nasa ni mane, no matuwu ngai. Matuwu moroi furi, da'a moroi furi, matuwu. Sampai ba waduhunia adeha, obu gahe. Lö meni duhu. Atau na lakusi ba waduhu, lafecawa wai, latinuku manö ba da'ö, labe gi taha-taha ina biasa. Tapi bisa bertahan. Lö hadia musimen lantai. Lantai sudah, sudah. Tapi sudah pecah-pecah. Nah, mau cinita, mau buka-buka. Belum diplester. Nah, itu dulu. Kecil. Tapi bisa Tuhan tolong. Apalagi sekarang. Kita juga mungkin dulu menderita. Masih bisa bertahan. Sekarang bagaimana? Sudah ditolong? Me no itolo ita hadia mundur. Me luo da'ö ba wa'atosasa no itolo ita. Iada'a, awena mai mefu ne, hadia mundur? Jangan. Haleluya. Haleluya. Nah, begitu. Na apa fangandrö tebai mege no areu dödö sa'ae. Areu dödö sa'ae. Ah, kurang berdoa. Apa semangat sa'ae? Nah, kalau kecewa sa, Yesusnya lah, mulai, mulai, ya, mulai. Lalu masih di ibadah saya kabur. Harus banyak berdoa hari-hari ya, jemaat kita. Ini Dani tekan ke Tuhan. Banyak berdoa. Oh ya, mengajak. Banyak berdoa. Nah, beberapa ayat lagi terakhir. Contoh kuasa doa. Contoh kuasa doa. Ini yang diingatkan, harus banyak berdoa. Secara pribadi, secara berkeluarga, dalam jemaat banyak berdoa. Contoh puasa doa. Yakobo 5, 15, 17. Yakobus. Yakobus 5, 15, 17. Mane? Karena itu, ayat yang ke-15. Doa yang lahir dari iman menyelamatkan orang sakit itu. Fangandrö si oroi dödö, na fao yakin so wamati ba wangandrö, sofökhö pun bisa sembuh. Dan Tuhan membangunkan dia, isusugi ia, maoso. Dan jika ia telah berbuat dosa, maka dosanya diampuni, te'efa'ö horönia. Karena itu, hendaklah kamu saling mengaku dosamu, saling mendoakan. Faoma mi'akui horömi, mi'ombakha'ö horömi khö nawömi, dan faoma mi'efa'ö. Faoma mi'angandrö salahi nawömi, supaya kamu sembuh, ena'ö döhö wökhö. Doa yang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Nah, fangandrö niha satulö tödö, ada kuasa. Ibe contoh ada Gelia. Nah, itu yang di ayat 17. Mangandrö Gelia, ena'ö lö hadöi teu. Tölu fakhe matonga. Korin. Tenga rahasia ba wangandrö teu da. Dania, aduh, taha deu, aduh, deu. Apalagi ba ginötö wamasi da, taha deu ua. Tenga rahasia ba wangandrö teu, tenga rahasia ba taha deu. Bukan. Rohani. Ya, rohani. Apa itu? Elia berdoa, ena'ö lö hadöi teu. Lö atoru göi teu. Kering. Mangandrö ia, ena'ö atoru deu. Atoru deu göi. Kira-kira tubu zindan itu yang di ayat 17, 18, ya. Ia berdoa pula dan langit menurunkan hujan, bumi mengeluarkan buahnya. Ikoloisi buahnya tanö sa'ae. Apa artinya ini dua? Ada dua. Kita lihat di dalam Zakaria dulu yang pertama. Zakaria 14. Zakaria 14. Zakaria pasal yang ke-14. Ini hujan. Tergantung kita berdoa. Elia manö niha si mane ita göi wa. Pernah kecewa, pernah afatö dödö. Kalau masih ingat tentang cerita Elia pada tiang kö hauga Gelia? Tiang kö hauga Gelia? Hah? Tölu. Tiang ketiga. Berkobar-kobar. Pernah kecewa, ba wohadapi samösa ira alawe manö kala. Muloi. Lari. Ba wohadapi si 450 penyembah Baal, oh, bisa sembelih, sembelih, taba langsung mate. Tapi ha ba wohadapi Izebela samösa, wah, lari. Lö si falukha ia khö Izebela ne. Lari sudah. Muloi, tebita. Nah, so ujian so mana ada ke, lari. Kurang berdoa. Tapi ada kuasa. Kalau sungguh-sungguh, bisa. Bisa. Di dalam Zakaria 14. Ayati si 17, 18. Zakaria 14, 17, 18. Bila mereka dari kaum di bumi tidak datang ke Yerusalem, na lö möi ira ba Yeruzalema untuk sujud menyembah kepada Raja, Tuhan semesta alam. Lö möi ira mangalulu khö Razo, khö Lowalangi, maka kepada mereka tidak akan turun hujan. Lö atoru deu. Nah, jadi na lö mangandrö, lö mangalulu, lö atoru deu. Jadi na mangandrö ita, ba da'ö dania atoru deu. Haleluya. Berdoa, ena'ö atoru deu. Ayat 18. Jika kaum Mesir tidak datang dan tidak masuk menghadap, na ira dawa Misraim lö möi ira, maka mereka akan turun tulah, kepada mereka turun tulah yang ditimpakan Tuhan. Nah, göna föli. Jadi, na me karagö abu fangandrö, lö atoru deu. Ini kuncinya. Ada hujan yang pertama, ini hujan di dalam Ulangan 32, hujan firman, hujan pengajaran yang sudah kita dengar. Teu wamaha'ö. Teu wamaha'ö idua'ö. Kalau kami juga hamba Tuhan kurang berdoa, abu fangandrö, lö göi teboka daroma li. Tak bisa. Tenga börö logika, tenga börö me onekhe. Yang penting onekhe ita tafaigi ayat-ayat, onekhe ita fahuo-huo, senangi jemaat. Bukan itu khotbah. Itu pidato. Pidato yang penting senang niha masuk ya. Tapi kalau firman dibukakan betul-betul. Kalau hamba Tuhan kurang berdoa, firman lö teboka. Jemaat lö ilulu ba wangandrö. Firman tidak terbuka. Jangankan terbuka, lö bonai mengerti ya. Lö teboka khönia daroma li, tanö bö'ö mengerti. Na abö ita fangandrö, tanö bö'ö mengerti. Oh ya, ada firman. Ya ita na abö fangandrö. Tanö bö'ö mungkin no serius ba murung. Iya. Na abö ita kurang berdoa. Lö mowöi khöda deu, lö teboka khöda daroma li andrö. Lö aekhu khöda, kurang berdoa. Yang lain diberkati, yang lain dirasa, oh ya, So'aya, ya boleh ndra'o taroma li da. Yang lain berdoa, oh haleluya, Yesus, ya Allah, daroma. Ya ita. Lö mangele khönia deu, kering. Kering. Hamba Tuhan juga tidak bisa menyampaikan firman kering. Ini ada hujan, ada pembukaan firman, tidak dihukum. Tidak dihukum. Tidak dihukum. Lö lahukum. Lö lahukum berarti disayangi. La'omasi'ö. Hanya ni'omasi'ö, ya itulah mempelai, ni'owalu, lö lahukum, tapi menjadi kesayangan Tuhan. Yoeli 2, Yoeli 2. Ayat 23, 24. Yoel 2. 23, 24. Secara jasmani, tadi secara rohani, alua deu. Kalau berdoa, ibokai daroma linia. Ibokai daroma linia. Na mangandrö. Na mangandrö göi, ibokai göi howu-howu. Nah, makanya sangat penting berdoa. Pagi-pagi mangandrö, "So'aya, bokai lala razaki ma'ökhö andre, So'aya. Bokai, So'aya, howu-howu ma'ökhö andre." Lana lö hadia fao danga Lowalangi ba halöŵöda. Bagaimana? Na lö ifahowu gupaya sedangada, ha mohalö-halö manö ita. Tapi na lö mowua, lö ifatumbu'ö ba danö, ha bisa. Hadia manö ita? Mungkin mangandrö. Mungkin mena'ö no tasöndra gefe, ba na lö ifahowu tobali tola ta'oguna'ö gefe da'ö. Bisa. Oya manö lala. No dania so gaji, tapi ahori anio. Lö manö dania monga'öla. Sia-sia. Itu bali howu-howu. Haleluya. Andrö hada'ö nirasoi dania, fohalö-halöŵö manö. Fohalö-halöŵö manö. Apa deh? Fa'amarase. Lö pernah imane, "So'aya, saohagölö. Da'a hasil nibe'e Lowalangi. Urasoi segar." Gak ada. Mane li. Cuma ini ada hana ukur. Ini berdoa biar berhasil semuanya. Yoel 2:23. Hai Bani Sion, bersorak-soraklah, bersukacitalah karena Tuhan Allahmu. Alawe Ziona, omasi'ö dödö, sebab telah diberikannya kepadamu hujan pada awal musim dengan adil. Ibe'e deu si föföna. Dan diturunkannya kepadamu hujan, hujan pada awal dan hujan pada akhir musim, seperti dahulu. So deu si föföna, so deu safuria. So deu si föföna, so deu safuria. 24. Tempat penggirikan menjadi penuh dengan gandum. Ini janji Tuhan. Tempat penggirikan penuh dengan gandum. Afönu halasa. Afönu wahe. Kalau di dalam Yeremia, kalau tidak salah, lö aitu-aitu wamasi. Na ba zura Wama'ele'ö, 12 kali bakha ba zi döfi mowua. Na ba zura Yohane 15, tetap buahnya, tetap mowua. Tidak putus-putus. Haleluya. Haleluya. Nah itu, howu-howu Lowalangi lö aitu-aitu. Lö aitu-aitu, mangele terus, mangele terus, mangele terus. Terus ada. Terus ada. Kalau berdoa. Amin. Amin. Habis apa ada dah? Atau hanya sekedar mangandrö? Atau sungguh-sungguh mangandrö? Padahal mangandrö sungguh-sungguh bede. Na tafaigi me mangandrö Gelia ba da'e. Tenga imane, "He So'aya, be'e deu," langsung tiba guru, mogoso-goso mbanua, ogomi, atau deu. Bukan. Me ia ba hili, ifalögu ia, högönia ba gotalu ba lödöhinia, si fao ngarö-ngarö dödö. He So'aya, tou So'aya, bokai daroma limö So'aya. Be howu-howu So'aya, faduwa deu andre So'aya. Sakali, ifaigi, iwökhö zawuyunia. Hadia so tandra-tandra, faigi ba nasi. Lö'ö tua. Dua kali mangandrö, lagi. Lö'ö. Tölu kali, öfa kali, lima kali, enam kali. Lö hadöi. Tapi Elia lö afuli-fuli terus. Tetap mangandrö. Haleluya. Terus berdoa. Baca Furia, berhasil. Hadia ni'ilania? Imane, so aja lalua. Kecil. So lalu mui mitu mui ternas malam ya. Haja lalu mide. Hana ba gambaran telapak tangan. Ba gokhö danga ada, so halö-halöŵö. Ba halö-halöŵö danga ada. Ba ya ba gimana no ide-ide. Ha 1000 rupiah tobini. Na iwa gulu-gulunia menasa si menda. Selo? Awena mane, oh, hau gitu, wa gulu-gulu. Sekalipun ide-ide, hanya segenggam. Ha mo khö ndra alawe ba Zarefa, ha ba oya. Ha, tabai tama. Tenga sambua mana lagu. Sebakar pokoknya ha mo ba oya te. Ha, ha mo tabai tama. Mungkin kecil. Ya Om, so masa usahaku ada bang di. Habis sabar tola ya. Terus mangandrö. Sekalipun ide-ide, yo terna si ide-ide yang miau dan ibu. Ide-ide. Lah tiba-tiba langsung, wuh, ibu mana? Nggak ada begitu. Moroi ba zi ide-ide wa. Ide-ide manö sedania. Lebih baik ide-ide manö na, tapi meningkat. Semakin tuo ese mia. Awena dani. Ya, so ke diu saya. Hujan. Ifatubu saya zinana. Itu. Jangan berhenti berdoa. Mungkin mangandrö sa'ae. He na hana sa'ae. Dalifusögu andre le. Apa kata kau begitu? Terus, oh, iba mangandrö. So'aya, bohongnya So'aya. Be khönia geheha, betul So'aya. Mangandrö-ngandrö dong. Ba lö tandra-tandra ba abaga bunai. Terus andrö, terus. Suatu waktu pasti dania mohalöŵö geheha itu. Amin. Begitu juga berusaha, mungkin tacoba usaha dah gagal, oh, lö berhasil, lö nasa hadia tanda-tanda Pak Elia, lö hadöi. Sudah, mungkin gagal, coba mungkin so usaha tanpa, coba lagi, coba lagi, coba terus dengan berdoa, bikin olifu mangandrö. Fao ira mangandrö, na ba gokhöda manö göi tau, tobali manö fabölö da'e, gokhö ya'i, na bölö do. Tola ya'i, abölö. Tapi ezo so itugi wa'abölöda ba gokhö ba. Ezo itugi tenagada mohalöŵö. Sampai di mana? Dibarengi dengan doa, terus berdoa, terus berdoa. Apapun itu, mungkin so bakha, lagi tanda-tanda sembuh, lö alö. Terus berdoa, terus berdoa. Terus bergumul. Ida-ida'i sa dania ifazaŵa. Ida-ida'i, pasti, pasti. Amin. Pasti. Dania ifazaŵa na mangawuli ia kedua kali, mulai dari sekarang, ida-ida'i ifazaŵa. Ekonomi diangkat, pasti diangkat. Pasti diangkat. Na afökha tiba-tiba ifazaŵa, ifadö'ö alawe sawa, ifazaŵa pesto. Ah, da'ö khö afökha. I'ohe sawa ba juju, ba buku gosali. Alawa sawa, tiba-tiba asabata bus. Alawa. Ifadö'ö, imane, ifazaŵa pesto. Tapi na khö Yesu, mate wa sakali, numalö pesto ba narö danö. Awena manahai. Ifazaŵa. Mate wa sakali. Ingat tentang tanö mözinanö, labe to ba danö, mate, ako obou, awena tumbu danö. Bisa. Ayo, jangan kecewa. Ya, berdoa, mungkin belum jawab, terus berdoa. Ini hasil doa, ada kuasa. Hujan diturunkan, berkat-berkat. Na no aduwa deu sa'ae. Hate sa'ae so tanö ita, oh, haleluya, So'aya. Haleluya, lagi berhasil, berhasil. Oh, ya. Berhasil. Na moteu andre tenga safa'omo awena atoru deu. Enggak. Atau mungkin ha ba niwalida atoru deu. Pasti ikhamö danö bö'ö göi. Haleluya. Nah, itu juga berkat. Iraonoda ikhamö, tetangga, semua jemaat juga. Semua akan dijangkau, ditolong oleh Tuhan. Tuhan memberkati kita. Puji Tuhan, kita akan menaikkan satu pujian. Undang kita datang langsung sudah televisi. Kita menyanyi Kurasakan Kasih-Mu Tuhan. Kita bangkit berdiri semua. Berdoa, akha icurahkö ibe Gehehania. Iduwakö ibe howu-howu So'aya, ibe wa'abölö. Na mungkin fataria sobe mörö dödö, mörö rohani, mangandrö, ampuni Tuhan. Haleluya. Kurasakan kasih-Mu Tuhan. Kurasakan kasih-Mu Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu Tuhan. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Kurasakan kasih-Mu Tuhan. Kurasakan kasih-Mu Tuhan. Kurasakan kuasa-Mu Tuhan. Kurasakan kasih kuasa Roh Kudus. Kurasakan kehadiran-Mu. Curahkan, curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Curahkanlah, curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi di tempat ini. Curahkanlah kuasa-Mu, Tuhan. Mujizat terjadi sekarang ini. Kor denganku. Semua tundukkan kepala. Ada hati yang rindu? Owökhi dödö talifusö. Öbasai So'aya, no ököli dödögu. Öbe'e dödöu andre So'aya. Haleluya. Mungkin ada masalah. So wa'atola zi dödö kering. Lagi denganku. Haleluya. Mungkin mörö dödö hari-hari da'a. Terlena. Bisu, tuli. Ada hati yang rindu, fuli So'aya, öbasoi, omamui dödögu So'aya. Ena'ö ifuli segar So'aya. Hari-hari da'a mungkin no fawuka, kacau, lö damai. Disegarkan kembali, ada kekuatan kembali. Oh, haleluya, Engkau jawab pergumulan kami. Engkau buka jalan semuanya, Tuhan. Semuanya berhasil, semuanya diangkat oleh Tuhan. Haleluya. Tuhan tolong, terima kasih Tuhan. Terima kasih, turunkan tangan. Kata betul tangan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan. Haleluya, semua belas kasih-Mu, semua anugerah-Mu bagi kami. Terima kasih. Apa pun keadaan kami, kami serahkan dalam tangan Tuhan. Yang sakit Engkau tolong. Engkau dengarkan doa kami, Tuhan. Yang punya pergumulan, Tuhan, ada beban-beban, Tuhan, baik dalam masalah keluarga, Tuhan, masalah nikah. Oh, Yesus, keluarga kami, Engkau tolong semuanya, Tuhan. Engkau angkat. Oh, haleluya, anak-anak semuanya, Tuhan. Oh, Engkau tolong semuanya. Haleluya, haleluya. Engkau gembalakan senantiasa, semakin mengasihi, Tuhan. Mohon belas kasih-Mu. Mohon pertolongan-Mu, Tuhan. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Terima kasih, Tuhan. Haleluya. Ampuni semuanya kekurangan, kelemahan. Ampun, Tuhan. Mohon belas kasih Tuhan. Tangan kasih setia Tuhan menolong. Tangan kasih setia Tuhan menopang semuanya. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Haleluya. Tetapkan firman-Mu dalam hati kami semua. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Silakan duduk. Kita akan mengumpulkan persembahan kepada Tuhan. Kita menaikkan satu pujian, Satu Kota Tanpa Malam. Haleluya. Baik, pengumuman ibadah khöda hari Selasa, ibadah doa penyembahan masih seperti biasa jam 4 sore. Hari Selasa jam 4 sore ibadah doa penyembahan. Kemudian pelayan untuk hari Selasa, solohe pujian Bapak Ama Murni. Kemudian musik Saudari Ida, singer Saudari Nusa. Kemudian untuk pelayanan kolekte, Ibu Ina Putri dan Ibu Ina Vivi. Ibu Ina Putri dan Ibu Ina Vivi. Baik, Tuhan tolong kita semua. Ada pengumuman, mungkin tempo hari ada duka ya, ada duka, mungkin lau so ita, mungkin sebagian sudah dengar juga, so keluarga daripada jemaat zi meninggal, ikaoni Lowalangi, baik dari keluarga Ibu Ina Julfan, orang tuanya, kemudian orang tua Ibu Ina Feli, Ibu Ina Sedi, kemudian orang tua Ibu Ina Obö, no ikaoni Lowalangi göi. Jadi tiga orang minggu da'a, mungkin ya semua Tuhan punya rencana. Ya, ada sekedar rasa turut berduka cita kita, sudah kita kumpulkan kemarin. No auri laserah ya, sudah. No. Aku terjida. Darurat. Si no labe'e? Ke Ibu Ina Julfan no. Ada Ibu Ina Feli lö. Oke. Ada Ibu Ina Obö göi lö. Oke, habis dania wo bijaksana ke untuk menyerahkan. Oh, tapi no lasurat disatakan turut berduka cita dari PPT Himpunan Kasih. Oke. Mungkin dania bisa kita bakha khö ndra Obö ya'ia atau khö Bapak Maidama, jajar bölö bakha dania. Nah, khö Ibu Ina Feli, apa adalah kau Ibu Ina Sedi? Hah? No. Amega. Oh, hari Jumat. Oh. Oh ya, berarti bisa beda nih, dah. Hanya tö keluarga zi so ba da'a. Ono Ina Ida. Oh, nania. Baik. Oke, karena börö lö sifat telepon ndra'aga ibu keluarga Ibu Ina Feli, karena kan ini orang tua Ibu Ina Feli, jadi alangkah lebih bagus kan diketahui oleh keluarga Ibu Ina Feli juga bahwa ada juga rasa turut berduka cita kita dari jemaat. Hah? Ya, nanti coba ditelepon dania. Ibu Ina Feli latelefon sekali lagi, habis dania pengumumannya kan adalah serah ke Joso, nah, ada keluarga si turi ba da'a, ada dania kita serahkan. Baik. Sudah kuda Bapak Maidama, oh, saya coba titip saya dania. Baik. Dari pengumuman khöda, kita doakan juga untuk ba rencana-rencana untuk pekerjaan Tuhan ba gereja khöda. Baik, ada rencana untuk mengecat. Jadi pertama balik untuk ba ogo pintu, kemudian kalau Tuhan izinkan kita mengecat. Sudah ada yang korban satu kaleng cat yang kecil 5 kilo, mungkin masih nambah dania untuk yang besar, mungkin entah satu kaleng ya dah, atau satu atau dua, sesuai dengan kebutuhan dania. Kemudian saya usul ke magabung ini harus lacat manö dania, Om. Bila fabö'öni warna catnya. Tapi cat, ada cat zi hulö roy-roy me kemong dia atau apa itu. Nah, bedakan catnya. Jadi tergantung wa'abölö dania, na itehegö So'aya. Na itehegö So'aya. Rencana ada, tapi jadi lö jadi urusan Tuhan. Kita serah ke khönia. Ya, baik, itu saja kita doakan. Kalau ada juga jemaat yang tergerak berkorban, mungkin dalam bentuk uang, tenaga juga boleh, bisa. Ya, mungkin tenagaku, Om, au cat, na ucat dania, bisa. Atau mungkin ya'ia yang beli cat, atau ya'ia beli wafa, atau apa, bisa ambil bagian apa yang digerakkan. Kalau memang tidak bisa juga, tidak apa-apa. Paling tidak, Bapak adalah bantu. Ya, dibantu dalam doa, itu saja. Dania labedaku. Ini ada lagi bebe goi. Enggak ada. Sama, sama. Ya, sama semua ya. Tergantung gerakan daripada Tuhan semua. Baik, itu pengumuman. Tuhan memberkati. Da talomasido, kita berdiri semua, kita selesaikan ibadah kita. Terima kasih Tuhan, Engkau sudah menolong kami. Semua anugerah-Mu bagi kami. Engkau tolong Ibu Ina Mary, Engkau jamah, tolong sembuhkan. Öbe wa'abölö So'aya, tetap kuat, teguh hati, berdoa, berharap pada Tuhan, menyembah Tuhan, Tuhan tolong sembuhkan. Baik juga Ibu Ina Gayusu, Engkau jamah, öbe wa'abölö So'aya. Beri kesehatan, umur panjang, biarlah Tuhan berbelas kasih dan Tuhan menguatkan. Tetap bisa beribadah melayani selagi Tuhan masih memberi kesempatan. Baik juga Ibu Ina Nurul, Engkau tolong juga ampuni semua kekurangan. jamah sembuhkan. Biarlah bilur-bilur Tuhan yang menyembuhkan senantiasa. Saudari Moni, Engkau tolong juga, kuatkan juga, Engkau pulihkan juga. Mohon belas kasih-Mu. Demikian juga yang lain-lain Tuhan yang tidak disebut nama. Haleluya. Ibu Ina Revo juga Engkau tolong juga. Ampuni semua kelemahan. Haleluya. Jamah sembuhkan Tuhan. Haleluya. Mohon belas kasih-Mu. Haleluya. Demikian juga Tuhan, keluarga dari jemaat yang berduka, baik Ibu Ina Obo sekeluarga, Ibu Ina Felis sekeluarga, Ibu Ina Julfan juga sekeluarga. Engkau tolong Tuhan, Engkau menghiburkan, öbe wondrara dödö ba khöra ba keluargara So'aya, abölö'ö So'aya, fatenge Geheha sanolo, tetap kuat teguh hati apapun yang dihadapi, hanya berserah kepada Tuhan. Terima kasih Tuhan. Mohon belas kasih-Mu. Demikian juga pelayanan berminggu di baik ibadah doa penyembahan, ibadah pendalaman Alkitab, dan ibadah raya hari Minggu. Engkau tolong sekolah minggu, Tuhan tolong semuanya. Yang sekolah, Engkau berkati, öbe dödö satua Tuhan. He zi möi ba SD, SMP, SMA, SMK, öbe Geheha-Mö So'aya. Bisa belajar dari rumah dan bisa, haleluya, mendapatkan pengetahuan yang bisa dipergunakan untuk kemuliaan nama Tuhan. Hadia lala halöŵö sidang jemaat-Mu kami serahkan dalam tangan-Mu. Yang bertukang, baik juga yang bertani, bersawah, yang beternak, baik juga yang berdagang, dan mungkin sebagai apapun Tuhan pekerjaan, biarlah Engkau berkati yang berkenan kepada-Mu. Öbe howu-howu ba dödöu So'aya. Haleluya, irege tola teu howu-howu si otarai Ndra'ugö. Da'ö zangele ba wa'aurima mafefu. Sedikit demi sedikit, öfazaŵa wa'auri sidang jemaat-Mu So'aya. Ba lala halöŵöra ba gabula dödö, fazaŵa dödö mafefu. Sampai suatu waktu, na mangawuli si mendrua kali, öfazaŵa ndra'aga, fao ndra'aga ba lakhömi andrö khöu So'aya. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Fefu pengorbanan sidang jemaat, biarlah Tuhan balaskan berlipat kali ganda. Baik rencana-rencana ba gereja untuk pembaharuan gereja So'aya, baik untuk dalam hal mengecat, baik juga untuk perbaikan pintu dan tanö bö'önia, hadia zinangea laperbaiki, biarlah Tuhan buka jalan semuanya, buka lala, dan Tuhan yang berkemurahan senantiasa. Terima kasih. Terima kasih. Fefu pengorbanan sidang jemaat, Engkau balaskan berlipat-lipat ganda ba wa'aurira, ba halöŵöra, ba keluargara, öbe howu-howu si fahöna So'aya. Terima kasih Tuhan. Fabali-bali ndra'aga ba zi lala tö, ya'ugö nawöma, irege tola mangawuli dengan selamat, falukha ndra'aga ba keluarga zi fao fa'ohahau dödö. Terima kasih Tuhan. Sidang jemaat Mas Badi So'aya, da tatema howu-howu. Biarlah berkat dan damai sejahtera dalam persekutuan dengan Allah Bapa, Allah Sang Putra, dan Allah Roh Kudus menyertai kita mulai saat ini sampai selamanya. Maranatha, Tuhan datang kedua kali. Dalam nama Yesus kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Haleluya. Amin. Selamat siang, Tuhan memberkati kita semuanya.